Культура наци проекчӗпе килӗшӳллӗн республикӑри муниципалитетсенче культура ҫурчӗсене, музейсене, вулавӑшсене юсас ӗҫ малалла пырать. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ял, районсенче ҫӗклекен культура вучахӗсем ан сӳнччӗр тесе ҫӗнӗ кадрсем хатӗрлесси пирки патшалӑх канашне янӑ ҫырура та каланӑччӗ. Ку ыйтупа Культура министерствин тӗллевлӗ ӗҫлеме палӑртнӑ. Кун пирки иртнӗ ҫула пӗтӗмлетсе ирттернӗ коллеги ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Чӑваш патшалӑх культура институчӗн вӗренӳ тытӑмне тӗпрен ҫӗнетмелле. Пултарулӑхра тӑрӑшакан ӑста кадрсем кирлӗ. Вӗсем профессиллӗ пӗлӳ паракан училищӗсенчен вӗренсе тухсан хамӑр тӑрӑхрах аслӑ пӗлӳ илме май пулмалла. Оперӑпа балет театрӗ, вырӑс драма театрӗ, симфони капелли тата ытти пултарулӑх ушкӑнӗсем хӑйсен ретӗнче ҫӗнӗ артистсене, вокалистсене кӗтеҫҫӗ. Пирӗн театрсем валли, клубсем валли, библиотекӑсем валли специалистсене хатӗрлеме питӗ пысӑк ыйтусем, ӗҫсем тумалла. Унсӑр пуҫсӑр театрсенче ҫӗнӗ спектакльсем тухмалла. Пирӗн вӗсене, паллах та, хамӑр енчен пулӑшса пымалла. Республикӑри вулавӑшсем, музейсем куракана илӗртмелле. Вӗсем пушӑ пулмалла мар. Ҫавӑнпа та 2035-мӗш ҫулччен палӑртнӑ аталану стратегийӗпе килӗшӳллӗн культура учрежденийӗсен умӗнче пысӑк тӗллевсем лартнӑ. Наци еткерлӗхне упрасси тӗпре пулмалла терӗ культура министрӗ Светлана Каликова. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Ульяна Пятакова, Георгий Кривошеин.